trésor. Jadis vivait Mémie, une princesse aux cheveux d'or. En quel pays? De Leucémie. Jadis vivait Mémie, la fille Ira, son ennemie, qui changea la belle en trésor. Jadis vivait Mémie, une princesse aux cheveux d'or. Pour un trésor caché sous terre, la fée, au temps bleu des lilas, changea la belle de naguère en un trésor caché sous terre. La belle pleurait solitaire, elle pleurait sans nul soula, en un trésor caché sous terre. C'était au temps bleu des lilas. De la mousse, je suis la fée, dit à la princesse une voix. Une voix très douce, étouffée, de la mousse, je suis la fée. D'un bleu myosotis coiffé, pauvrette, en quel état vous voit? De la mousse, je suis la fée, dit la princesse une voix. Par un homme jeune et fidèle, seront sauvés vos yeux taris, dit cette fée à voix d'oiselle, par un homme jeune et fidèle, qui vous désirera, ma belle, et pour l'or n'aura que mépris. Par un homme jeune et fidèle, seront sauvés vos yeux taris. 100 ans attendit la princesse. Un jour, quelqu'un passa par là, chevalier de haute prouesse. 100 ans l'attendit la princesse, brave, invaincu, mais sans richesse, qui prit tout l'or et s'en alla. 100 ans attendit la princesse, un jour quelqu'un passa par là. La pauvre princesse invisible fut mise dans la bourse de cuir. La pauvre princesse sensible, adorable, mais invisible, un brigand tua l'invincible, prit la bourse et se mit à fuir. La pauvre princesse invisible pleurait dans la bourse de cuir. Elle pleurait d'être en servage et de ne pas pouvoir crier. Le grand vent du nord faisait rage. Elle pleurait d'être en servage. Mais un homme vit le carnage, vint et tua le meurtrier. Elle pleurait d'être en servage et de ne pouvoir crier. Le sauveur, un pauvre poète, dit « Oh, comme telle trésorerie, mais j'en fais fi, je suis très bête. » Un sauveur, un pauvre poète, j'aimerais mieux une fillette. Alors la princesse apparut. Le sauveur, un pauvre poète, dit « Oh, comme telle trésorerie. » Et voilà l'histoire, mamie, de la princesse aux cheveux d'or. Quel est son nom? Leucémie. Et voilà l'histoire, mamie, de celle que son ennemi changea jadis en un trésor. Et voilà l'histoire, mamie, de la princesse aux cheveux d'or.